Bawipa na duh. Thangṭhatnak nun hi na nun siseh. Hallelujah. Hallelujah. Thangṭhatnak nun hi na nun siseh. Amen. Ziangah David kha beram kil a si. Unau lakih a niam bik a si nain ziangah siangpahrang a kai? Thangṭhatnak nun a nei. Hallelujah. Amen. Thangṭhatnak nun cu na hausaknak a si, na nunnomnak a si, na fimnak a si, na lennak a si. Hallelujah. Amen. Curuangah thangṭhatnak nun nei ding hi Bawipa na duh si. Hallelujah. Amen. Zo si kan thangṭhat ding? Bawipa thangṭhat tlak Pathian kan thangṭhat ding hi si. Hallelujah. Amen. Thangṭhat tlak Pathian thangṭhattu ding hi kan si. Hallelujah. Amen. A thil tuah, a thil sersiammi pawl in amah an thangṭhat ding hi a duhmi si. Cuih ruangah tuni ah Bawipa thangṭhat hi kan aipuang ke. A ngah lo. Bawipa thangṭhatnak thu sim rero in ti cu a ngah ding maw? Malte cu a cangvai ve. Thli a hrang le khi thingpi cu tin a ding ṭengṭo cu maw? Si lo maw? Hi ti deuh le khi an i ṭong a taya lai dah kan ti si lo maw? Cuih ruangah tuni ah hin Bawipa thangṭhatnak nun hi kan nun siseh. Hallelujah. Amen. Laimi pawl a cu thlang, thangṭhatnak nun hi kan nun si thlang seh. Tu ah Mirang pawl cu Hillsong an ti, an zuang rero thlang cu maw tu ah hin? Ziang ruangah? Bawipa ṭhatnak an hmu fiang. An nun ah an cohlan. Tuni tiang in kilkholtu, nunnak in pektu, mi ram mi lei in kilkholtu, ei le ding ding in pek na lam zet in itter thei. Thluasuah in pekmi hi thangṭhat tlak Pathian a si. Amen. Kan thangṭhat ke timi kha kan sim duh. Khale, tuni ah caan ṭha in pek na lungawi nasa, Pa Tha Thang le Siapa le lungawi nasa, ka rak khawm mal zet i ka phuhrung a zet. Nain Bawipa sungah hmun khat kan si. Ni khat ah a mal bik Zanniat hrangah voi hnih thla ka cam lai. Amen. Himi biakinn hi ka thlarau in a thlawh ringring. Pusak Kepong biakinn ka thlawh. Lokyu, Dawn pawl, fellowship pawl. Himi Khuachei lam ah Myanmar Christian Fellowship. Ni khat ah voi hnih ka thlarau ka thlacamnak in a tlawh ringring. Hallelujah. Amen. Ka hngilh dah lo. Kan pan a thei. Curuangah tuni ah Malaysia ka thlen pek ah ka mitthli tlaknak cu tawk i si. Bawipa ka rak aunak si. Bawipa ka hawlnak. Bawipa aw ka theihnak si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Curuangah ka lai ah kan coordinator kha Pa Bawi, Ta Thawng si maw? Ta Bawi. Ha? Bawi Paul si. Paul si. In hmu ṭheu. Mak a ti zet. Biakinn a si ruangah na ngam zetin tawh hi cungcang thei lo pipi tawh ka rak lak i ka rak ong ve ṭheu cu. Kha kha. A ziang kha siseh. Ka hngilh dah lo, ka lungawi zet. Thazaang kan laknak hmun a si ti kha kan fiang ke. Laimi pawl hitawkah Bawipa aw theih kan duh ke. Hallelujah. Amen. Tuni hi nan thuanthu thang thlaklamnak, danglamnak siseh. Amen. Bawipa aw na theih ni siseh. Bawipa hmel na hmuh ni siseh. Hallelujah. Amen. Mizan ah Zarhte tinte i rawl ul thlacam kan nei i, nikum lamah cun 40, 50 kan si thlang. Rawl ul thlacam kan ti, a hnu ah rawl ei kan ei tlang ṭheu tikah fang hi pawng 17 ka suang ṭheu. Zarhte tinte man zing tinte rawl ka suang. Kan ei khawm kan nuam ṭheu. Tukum cu American tla feh kan tam tikah kan mal 15, 20, mizan cu pariat hrawng kan si. Keimah ka taksa le a cau. Bawipa, hi vek cun ziangtin ci maw, thla kan cam thei ngaingai ke maw ti. Rawl kan va lak ding lai ah thla kan cam hlan ah khan rawl kan va lak ta, khuat kei tawh kan let cia ke cu thlacam hnu kan ei ke ti kha si. Kan laknak lamzin te kan inn le khat lam kar lakah khan ziang ka ruat, Bawipa, si thei ngaingai ding maw? Tuni hi ram nawnmi le ka lampi pawl kha an thlacam deuhdeuh pawl kha an si lo i a thar deuhdeuh le a ra dah lomi deuhdeuh, rawlpi pawl i thlacam lai hmanh i a aw kan theih dah lomi tete kha an ra fawn. Bawipa, a si ngai ding maw hi vek cun ka ti. Bawipa in ziangtin a ti. Thazaang nan nei ruangah kan hnenah nan ra lo pi a ti. Thazaang nei lo si kan hnen i ra a ti. Hallelujah! Amen. dam lo cun siavuan an ngai. Kannih thlarau an cak lo le, Bawi cun Bawipa kan ngai hi a phu si. Hallelujah. Amen. Tuni i kan kong sim dingah cun, cumi hlanah thlacam duhmi pakhat ka nei. Ka ko ta ding i thla ka camsak ta ding. Hi tawk i kan naute kha ra ta aw, thla ka lo camsak ding. Zo si na hming? Sui Hlawm ti. San Nuam Sung, thla ka camsak ta ding maw? Hallelujah. Hallelujah. In duhdawttu Bawipa, na fanu in a lo duhdawt. Ka aw theihtir aw tuni ah hin. Nangmah in a ngamnak theihtir awla, na ngamnak cu amah parah tuni ah thlentir aw. Thazaang thar pek awla, thuanthu thar pek aw, Bawipa. A hmailam caan ding i na rel ciami vekin tluang te i feh thei dingin a nun kong Bawipa, nangman fehpi awla, nangmah hnen ihsin thluasuah tumpi mi hlah pek sak aw. A thinlung harnak le riahsianak ah Bawipa, a ngamnak pek awla, a harsakmi hmuahhmuah nangmah in piahtanak thli sin sak aw, tiin tuni ah duhdawtnak thawn Jesuh Khrih min thla ka cam, Pa Pathian. Amen. Thla kan cam ve. Hallelujah. Bawipa, na fale in duhdawt i, tuni ah ka nunnak in pek i, caan ṭha in pek i, nangmah lo thangṭhat theih ding le nangmah lo duhdawt theih dingin Bawipa, caan ṭha in pek ruangah kan lungawi. Tuni ah hin Bawipa, kan zate in thuanthu thar in tuahsak awla, kan nunhlui caan cem hmuahhmuah cu hngilh in, ṭhatnak kan hmailam i ummi cu zohthiam in, lungawi aipuang zet i nangmah thangṭhat cung i hmailam kar theitu ding kan si vivo theinak dingah Thiang Thlarau in in fehpi aw. Tuni ah na aw kan thei duh, na hmel kan lo hmu duh, Bawipa. Kan thinlung sungah hin, Bawipa, a thar in na Thuthang ṭha cu rak ngan sal awla, Bawipa, na thu cu kannih mimawl hrangah cun theih awlsam takin na ret i, mifim hrangah cun suisuah rual lo a si. Nain tuni ah hin, Bawipa, kan parah na zaangfahnak voikhat ka thlengter sal awla, na thu i fiang te i thei in nunpi thei dingin na fale thluasuah in rak pek aw, tiah Jesuh Khrih min thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Kan kong simpi dingah cun Khristian nun ti a si ding i, mi pakhat in ziangtin a sim ti le, bawlung seat ka zoh i, Gutama pa cun bawlung a feh tikah hitin rak phan sehla, hitin rak kai sehla, forward a hmailam i tlantu pawl cun hitin sit sehla, hiti deuh in ṭanhmun lak sehla, a veranda pawl cun hiti deuh in um sehla, hiti deuh in um sehla, a back pa cun hitin rang in rak um sehla ti ka rak thiam zet a ti. Ka rak thiam zet i ka ai ah lo thei nasa a ti. Nain bawlung cu ka hei ve, ka hei sit ve i bawlung kuin ka thlen tikah cun zianghman ka rak thiam lo si. A hmailam ka tlan ah ka duh vek ka cang lo. Veranda lam ka thlen le ziang vek cang thei lo, out ringring. A back i ka ṭan le ka hmailam in rak lanta ringring. Gutama si le bawlung hi ka rak hmu ngah lo ṭheu. Cuih ruangah a lenglam in ka hmuh ahcun ka rak thiam zet nain a sung ngaingai cun ka rak thiam lo a ti. Khristian nun tla cu vek si. Lungek awk zong cu cuti vekin um ding ti kan rak demand nasa ṭheu. Praise and worship pawl cu cuti deuh in um sehla kan rak ti ṭheu, mipi pawl in si lo maw? Kan guitar tummi, kan keyboard tumpa cu a pu a lu khi a rak lut ṭheu ti vek maw? Si maw? Pastor pa cu cuti vek cuvek deuh sisehla, kan pastor pa cu cuvek ringring thim. Hung Ceu kong sawng, nunau kong sawng, asilole kan coordinator, asilole kan lunge pawl, tiin zumtu pawl hi pakhat le pakhat hi kan rak in teh aw ṭheu ih an thiam lo zet a bang ṭheu nain mah kan ṭuan ngaingai ah hi cun a rak si lo ṭheu hi ziang ruangah si kem? Khristian nun pawl, Khristian pawl cu ziangtin an um ding timi hi zumlotu tla in in rak tehnak ṭheu si. Nain zumtu an rak si ngaingai tikah a thu ta phing Kawlram ih Buddha pawl ta tla cu Khrihfa an rak si tikah kuva tla an ngei thei ve cuang lo. Nino Khristian ti a rong ih Khristian ta khit dah ti lu te sin le an ti ṭheu nain an va si ve ngaingai cu an rak si ve cuang lo cu. Cuih ruangah Khristian nun hi minung zuamnak le minung cahnak cun thleng thei a si lo. Nain ziang ruangah Khristian kan ti ti le Christ, Christ, tian, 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 IAN, tian kha ziang si? I am nothing. Bawipa lo cun zianghman kan si lo. Nain Khristian kan sinak cu Khrih kan ti zozo, Khristian kan ti ahcun Bawipa thawn cun ziangkim ti thei kan si ti kan fiang a ṭul. Hallelujah. Amen. Min an lo rel si a si le na tiannak lawng kha an rak rel men si thei. Cuih ruangah Khristian kan sinak nunzia hi nitin ih kanmah le kanmah tla kan check aw hi a ṭul. Ziang thawn? Pathian thu thawn le Bible cang ka hei lut tak ve. Matthai bung 5 sungah hemi Bible a bung le cang hi ka duh zetmi si. Ka nun ah Bawipa in thu in sim nasa ih ka nun ah himi Matthai a tumpi 5, 6, 7 Jesuh leitlun ah Pathian Thuthang ṭha a sim lai ih tlangpar ih a rak simmi hi a thusim lawng a si lo, mi hrangah lawng a si lo. Jesuh cun thu a sim rengreng in amah sung ih ummi hi a simmi si. Hallelujah. Amen. Amah ih nun ih ummi hi a simmi si. Cuih ruangah si Paul in, "ပြောသောသူဖြစ်ပြီးမှ ရှုံးသောသူမဖြစ်ဘူး" a ti kha. Cuih ruangah kan nun ah Khristian pawl kan nun rengreng ah Pathian thu kan thlunnak ah, kan cangvainak ah a simtu lawng si lo, a nunpitu kan si hi a thupi. Jesuh cun tlangpar ih a thusim hmuahhmuah kan zoh tikah, 5, 6, 7 kan zoh tikah, amah ih mizia, a nun sung ih um, amah ih nitin ih a cangvainak nun hi a rak simmi si. Cucu Khristian pawl in kan tung, kan thlun dingmi si. Cule Paul in Rom 12 ah a rak sim lala. Nu le Bible cang in kan sim ding. Rom 12 kan sim hmaisa ta ke. Rom 12 pakhatnak ihsin 2 tiang Kawl ṭong in ka hei sim ta ding. ညီအစ်ကိုတို့၊ အသက်ရှင်ခြင်းလက္ခဏာ၊ သန့်ရှင်းခြင်းလက္ခဏာ၊ ဘုရားသခင် နှစ်သက်တော်မူဖွယ်သော လက္ခဏာနှင့် ပြည့်စုံသောစိတ်ကို သင်တို့သည် ပူဇော်၍၊ မိမိကိုယ်ခန္ဓာကို ဘုရားသခင်အား ဆက်ကပ်ခြင်းတည်းဟူသော သင်တို့ပြုအပ်သောဝတ်ကို ပြုကြလော့။ ဘုရားသခင်၏ ကရုဏာတော်ကို ထောက်ထား၍ သင်တို့ကို ငါတိုက်တွန်းနှိုးဆော်ပေ၏။ သင်တို့သည် လောကီပုံသဏ္ဍာန်ကို မဆောင်ကြနှင့်။ ကောင်းမြတ်သောအရာ၊ နှစ်သက်ဖွယ်သောအရာ၊ စုံလင်သောအရာတည်းဟူသော ဘုရားသခင်အလိုတော်ရှိသောအရာသည် အဘယ်အရာဖြစ်သည်ကို သိနိုင်မည်အကြောင်း၊ စိတ်နှလုံးကို အသစ်ပြင်ဆင်၍ ပုံသဏ္ဍာန်ပြောင်းလဲခြင်းသို့ ရောက်ကြလော့။ Le, cang bung 5nak ah malte lawng hi tawk cu ka sim ding. 13, 14nak ah, သင်တို့သည် ဤလောက၏ ဆားဖြစ်ကြ၏။ ဆားမူကား အငန်ပျောက်လျှင်၊ ငန်သောအရသာကို အဘယ်သို့ ရပြန်မည်နည်း။ ပြင်သို့ ဖြစ်လာ၍ ကျောလင်းခြင်းမှတပါး အဘယ်အသုံးမျှ မဝင်။ သင်တို့သည် လောက၏ အလင်းဖြစ်ကြ၏။ တောင်ထိပ်၌ တည်သောမြို့ကို မကွယ်နိုင်။ ဆီမီးထွန်း၍ တောင်းဇလားအောက်၌ ဖုံးထားလေ့မရှိ။ အိမ်သူအိမ်သားအပေါင်းတို့သည် အလင်းကို ရစေခြင်းငှာ ဆီမီးခုံပေါ်မှာ တင်ထားလေ့ရှိ။ Kan in zarah Bawipa lai pen, Bawipa, ka nunnak hi ci bangin in alter awla, ka eng cu entir in, tawngzala au ih retmi si loin, tlang par ih retmi meifang in rak sihtir aw. Bawipa, ka nun hin leitlun thil lam rengreng ka thlang lo. Nangmah Khrih lawng ka lo thlang ih, nangmah ih hnaṭuan lawng ka lo thlang. Ka nunnak hi Khrih a si, Bawipa, ka lungawi tuk, tiin hla ka rak phuahmi a si. Curuangah tuni ah Khristian pawl kan in ti aw hi, zarhpi ni lawng ih Khristian si pawl, khawm caan sung lawng ih Khristian si pawl, kan nungzarh ah home cell in thlacam ka feh ih, tleirawl kum 15 hrawng in, "Siama, nikhat zan kan khawm ih ka nuam zet. Nain a thaisun hi cun ka tuah kelmi internet ah ka feh leh ṭheu hi kei tla ka duh lo nasa." Cuvek dinhmun a nei thei hi lungawi um lutuk, kum 15 te si. Aw, cuih ruangah maw? Cun a pa in ziangtin a ti ti le, kan dunglaite ahcun hnaṭuan ka tlung ti lo le ka thinbang deuh ti le khi beer pakhat hnih khat te hi ka ding duh ih ka rualpi te tla in kha le in ti ruangah a si, a ti. Aw, cu ruang si lo. Kan rualpi le kan kom ding hi a thupi tuk. Kan zoh cian a ṭul. Himi le pawl hi ziang lamzin tlawhmi si, ziang lamzin fehmi pawl a si. Ka rualpi hi zo a si ti kan fiang a ṭul. Tanga na nih tanga a si. Curuangah ti kha ka rak sim. Curuangah Khristian pawl kan nunnak ah hin ci bang ih al ding, leitlun ih khuavang kan si timi kha Baibal in a rak sim. Cumi cu zo in a sim? Jesuh in a sim. Amah nunnak si. Johan a lian 1, a fate a lai hrawng, a 12 hrawng ah khan zoh. A thimmi leitlun ah a vangmi a ra thleng ih, cumi cu zohman an thei lo a ti. A mi le sa pawl in an thei lo a ti. A vangmi a timi cu, a tleumi a timi cu Jesuh Khrih hi a si. Curuangah Jesuh cu leitlun tleutu a si ih, cumi nun cu nei dingah in rak duhmi a si ruangah himi hi a rak simmi a si. Curuangah himi Baibal cang, cang 5, cang 6, cang 7 hi nitin te kan siar ke. A can ah a ei lo in a thu in kan ei ke, kan sungah kan ngan ke. A rak rah suah thei ding. Hallelujah. Amen. Thingkung ṭha cu a rah a ṭha. Thingkung sia cu a rah a sia. A si ahcun hi Bawipa ih Thuthang ṭha hi kan sungah a nung ih kan thingkungpi a si ahcun a rah ṭha kan nunnak ah Bawipa zia a lang ding a si. Hallelujah. Amen. Cumi cun a nunnak ah thlipi ziang tlukin hrang hmansehla, harsatnak tong hmansehla, ani cun a khuk a bilh ding ih, a Bawipa a au ding ih, a Bawipa in a rundam ṭheu ding a si. Hallelujah. Amen. Ṭhenel ih in sakmi cu zo vek si? Hi vek nun a nei lo ih a hna in a thei ih hi lam in a suak ṭheu. A sungah a tang lo, a ngan lo ruangah a hna in a thei ih hi lam in a suak ruangah thli a hrang ih a nun ah harnak a ton tikah zu a ding thei ṭheu, a riahsia ṭheu, thih mai a duh ṭheu, ziang si ka nun man hi um a ti ṭheu. Cucu ṭhenel par ih in saktu a rak simmi kha si. Cuih ruangah Pathian thu kan theih, zarhpi ni ah Pathian hnenah kan feh, a aw kan theih, kan ngan hi a thupi em. Tuni ah sangka a lenglam in kan sawi, kha ziang kan ti ding, kan buai men ah kan buai, kan Pathian thu kha kan saknyuh nawn lo, kan ei sal nawn lo hi a poi nasa zumtu pawl. Zumtu pawl in Pathian thu hi kan ei sal ding hi a thupi zet. Zumtu pawl kan nunnak ah ziang si thupi? Tisa nei hi a thupi. Rinum hi a thupi. Rinumnak hi lui a ṭanbu si. Khrihfa pawl ṭanbu kan neihnak cu rinum hi si. Cumi lawng si lo, thianghlimnak hi si. Bawipa zumtu pawl ah hin pahnih kan um, ka sim ringring. Hi ka fala le pahnih te caan an thei ringring. Bawipa zumtu ziangtin a um, pahnih um. Zumtu pawl hrangah zumtu pakhat cun a hna a thei ih khatlam ih a suak ih harsatnak a ton tikah a thlukmi pawl nunnak ah cun ziangtin a cangvai ti le zu in ding a ṭih lutuk, khaini hmuam ding a ṭih lutuk, a ṭih hi a tam lutuk. Ziang ruangah? A sungah a um keuhkeuh ruangah hitawk lam ih a va tawk khal ding kha a ṭih si. Nain cumi pawl cu a hna khatlam ih lut ih khatlam ih suak pawl nunnak a si. Nain tu ih Bawipa in a duhmi Khristian nunnak ih a hman dingmi ngaingai pawl cu ziangtin an nung ti le, nitin tein thil ṭha ka ti lo pang ke ti hi a hawl. Hallelujah. Amen. Na nunnak ah tuni ah Bawipa hrangah thil ṭha ka ti maw? Mi hrangah thil ṭha ka ti maw? Ṭhahnem takin thil ka tuah maw? Productive day. Thil tampi tuni ah thil ṭha na tuah maw? A thupi nasa. Thil ṭha tampi nitin kan tuah ding a thupi em. Unau lamzin na feh ah, phone feh in, phone thawn biak in lungawi zet ih feh le na kiangkap ah pitar pakhat tlu zik te a rak um maw? Na mit kha zoh. A thupi zet kan nunnak ah. Tama tari, wiriya nei tak ih kan nun hi a thupi. Kan kiangkap thil tla hi kan fiang hi a va ṭul em. Zo si bawm ṭul, zo si dom ding ṭul. Khristian pawl pakhat le pakhat dom awk tla hi kan ti ding si. A cak lomi pawl dom ding, bawm ṭulmi pawl bawm ding, cawisangmi pawl cawisanpi ding kan si. Hallelujah. Amen. Kannih pawl cu voikhat khan cawisan ih ummi pawl tla kan rialsia a tam ai za zo in kan siarsak tla tla kan si lo lutuk. Kan mentality a niam lutuk si. Mi cawisan ih a um zozo hnu ahcun, aw, lungawi um ve. Bawipa Jesuh a co si maw? Zumtu pawl cu cu vek ding kan si, kan tipi ding, lungawipi ding hi kan ti ding a si. Cumi cu Khristian ṭha a si. A cu si lo ih, hlanlai ahcun, nupi a nei ih, a cumi e, a khami e, kan timi hi zumtu pawl ih kan ti ding a si lo ti kha kan fiang a ṭul. Curuangah Matthai ah bung 5, a tumpi 5, 9nak ah ziangtin a ti ti le, သူတစ်ပါး ခက်ရန်ပြုခြင်းကို ငြိမ်းစေတတ်သောသူတို့သည် မင်္ဂလာရှိကြ၏။ အကြောင်းမူကား၊ ထိုသူတို့သည် ဘုရားသခင်၏သားတော် ခေါ်ဝေါ်ခြင်းကို သမုတ်ခံရမည်။ Pathian fa kan sinak cu nitin kan tlanlennak in a lang hokhaw. Jesuh Khrih kan let khan ih zumtu ah, kan in tlantu ah kan let khan nawknawk kha Pathian fa kan sinak si lo. Bible in a sim, Jesuh kha ziang ruangah Pathian fa a si tekteknak kha a mizia in a lanter. Hallelujah. Amen. Curuangah Pathian fa kan si, kan mizia in a lan ding hi a thupi zet. သူတစ်ပါး ခြိမ်းခြောက်ခြင်းပြုကို သင့်မျက်စိသောသူ a ti. Jesuh khan lei le van awngtuai lo a rak ṭuan. Lei le van siat zo hnu, sersiammi pawl Siando nu hnenah khan အောင်သွယ်တော်ကုန်း a rak tuahmi si. ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း. Curuangah kannih tla hitawk lamah kan mihringpi, kan ṭuanpi pakhat le pakhat, kohhran sungah, kohhran upa sungah, pastor le kohhran upa in karah, lungnge karah, nunau karah, lungnge karah, သင့်မြတ်စေသော အောင်သွယ်တော်ကုန်း kan si a thupi zet. Cumi pawl cu Pathian fa ih vuah an si. Hallelujah. Pathian fa ih ko an si ṭheu. Curuangah tuni ah hin Pathian fa kan sinak hi Jesuh kan let khal lo ruangah a si lo. Kan nunnak ah a langter a ṭul. Na to menmen ah Pathian fa nang cu na in ti ding. Nain na to menmennak ah Pathian fa a lang hrih lo. Na cangvainak ah na thinlung in a lo fialnak kha Pathian fa na sinak lannak ding a si. Hallelujah. Amen. Curuangah nan kiangkap ah rem aw lomi an um maw? Ziang si. Kannih cun Laimi pawl cun kiangkap ih အောင်သွယ်တော်ကုန်း cun ဘာလာစပ်စုတာလဲ, ငါတို့ ဘာဆိုင်လဲ kan ti ṭheu. Counseling tla kan theihthiam hrih lo kan Laimi pawl cun. Personal counseling tla hi a ṭul lo khaw. Pathian thu thawn a kaih. Mimal nun ah, nupa nun karlak ah counseling tla hi a ṭul. Kei tukum 2005 tla kha counseling tampi ka nei. Ka prayer room ah counseling ding mi tampi an ra. An nun ah an zip aw. Zu in tla an in nawn lo. An mangbang zomi cia an in nawn lo. Rundamnak lawnglawng maw? A si lo ve. Amah ih mimal nun harnak kha counseling neihnak in Bawipa Thlarau in rak bawm ih an nun ah lamzin ṭha an zawh thei sal. Cumi ding ruang a si. Kan sasuk ruang tla a si lo. Cumi kha, nain cumi counseling nei thei ding cu mi ih lo zum tlak na si a ṭul. Ziang ruangah na kam tam lo ṭul. A zi na lo phunthlang ding si. An sungkua harnak, amah mimal harnak, ziang si a kansa chet a lo sim ding. Cumi tikah a lenglam ih na phuang a si ahcun Bawipa tla in a lo phuang lo ding. Bawipa in cumi nun ah mimal nun lo thlak danglam ding, transform theinak ding ngaingai a lo hman na duh, Khristian Bawipa mi hman ngaingai na duh ahcun rin um aw. Ṭong tam hlah. Amah ih sung thu a lo sim. A lehlam in a phuang le cu Bawipa in cumi na talent cu a lo lak lo sak ding. Ziang ruangah na rin um lo ruangah a si. Curuangah zumtu pawl ih kan nunzia ah hin Jesuh cu a rin um em ho. Samari nunau a hnen ih a feh khan anmah pahnih lawng conversation kha cu a cian lutuk tiah. Nain Samari khuasung ih a va feh khan hi nu thu kha a sim maw? A sim lamlam hlah. Curuangah zumtu pawl rin umnak hi a thupi em. Mi lo zum thei ding ih ziangmaw tiang a phu kha cu na rak pek ta kha cu a ṭul. Tuah kan lungnge pawl praise and worship pawl. Tuah praise and worship nan tuah ih nan nun ihsin, nan praise and worship ihsin mi nun sung ngaingai ah mitthli tlak ko ih an lo thlun theinak ding le aipuang zet ih an lo thlun theinak ding cu nangmah ah khan packing ṭha a ṭul phot. Tui um, tui thawl a khat lo ih tidai a um cu mi a zem thei lo. Kan thlarau nun ah tla mah ah kan feel khat phot hnuah mi ah kan khat liam le mi in cohlan ding an nei. Curuangah praise and worship a pektu pawl cu thazaang nan khat zo ding a ṭul. Nanmah man thazaang laknak hi nan ti lai rero ahcun midang hrangah cun a har zet thlang. Curuangah praise and worship leader nan si ding ahcun nanmah ah sacrifice, nan thianhlimnak lamah tla siseh, nunnak zia, feh zia, thinlung put zia rengreng kha nan in pinsin nasa tuk. Pathian rianṭuantu pawl tla cu mek thotho kan si. Mah ih in pinsin hi a va ṭul em. Curuangah Abraham kha thla ka lo suah ding ih a ti 12 ah khan, 17nak ah Bung 17nak ah mi hrangah thluasuah na si ding a tinak kha thlarau lam in kan zoh pei. Amah thla a suah, amah ah khan a full ta phot. 17 cun mi hrang ih thluasuah dingin a hausatnak kha a liam thlang. Cuvek nun cu Khristian nun a si. Amen. Cumi lawng le Bawipa in hmang ding ti kan fiang. Cumi pinsin chet um lo. Hi Matthai ah bung 5, bung 6, bung 7 Jesuh in a simmi ci bang ih al ding, meivang kan si thu, thu tampi hi sungah in a rak ngan. Khristian nun hi ziangtin a ti? Dan cun, dan le thuhla cu kei cu siat, ei tawkah 17 ah, ပညတ်တိကျမ်းနဲ့ အနာဂတကျမ်းကို ဖျက်ဆီးခြင်းငှာ ငါလာသည်မဟုတ်။ ပဋိညာဉ်နဲ့ ဖျက်ဆီးခြင်းငှာ ငါလာသည်မဟုတ်။ ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ ငါလာသည်။ ငါအမှန်ဆိုသည်ကား၊ ငါသည် ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီးကို ဖျက်ဆီးတိုင်အောင် ပညတ်တိကျမ်း၌ အငယ်ဆုံးသော စာလုံးဟူသည် တစ်လုံးကိုမျှ ပြည့်စုံခြင်းသို့ မရောက်မီစေငှာ ထိုအကြောင်း အကြင်သူသည် အငယ်ဆုံးသော ပညတ်တော်ကို လွန်ကျူးခြင်းဖြစ်သည်။ Ziang ruangah tuni ah hin kannih cun dan ah kan buai. Dan lam si lo, Jesuh nun nei zo cu dan tifamkimtu kan si zo ti kan fiang. Hallelujah. Amen. Jesuh in, "Kei cun dan pawl hi ṭhiat reh ding ka si lo," a ti. Nain an ti vekin, sepu tapu pek hi vanram kainak a si lo. Nain a kaitu pawl in an pek ṭheu a ti. Hallelujah. Amen. Cuih ruangah tuni ah hin dan tifamkimtu kan si hi a thupi. Dan thlun ding ka lo ti lo. Dan par ih dan ka timi cu mi tu ih kha zu ding hlah, vuak hlah, mi tong hlah. Khami ṭih lai pawl cu dan hnuai um pawl, zaangfahnak ih um hrih lo pawl a si. Kan fiang ke maw? Kan fiang ko ding. Mi tu ah zu ding ding ṭih zet pawl si lo maw? Kuak fawp ding ṭih zet lai pawl cu dan hnuai um lai pawl si. Nain Jesuh nunnak nei ngaingaitu pawl, Bawipa ih thuhla a sung ih ngan pawl cun zu ding a ṭih nawn lo, zu kiangah to man sehla, zu a kiangah ret ṭhepṭhep in it man sehla, ding nawn lo pi. Ziang ruangah a sungah a nung zo si, cumi cu ka sim duhnak si. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Curuangah unau, zu ding na ṭih rero lai ih, mui si ua na ṭih rero lai a si ahcun ngaihtuah tham tlang si. Rawlpite thawn mataw tasa bia saya rak to ih bia palang khat cu rak cem zo, pahnih um lai, a khuat ah khat ṭheuṭheu rawlpite thawn mai sen deuh nawn sia le pawl ih phiat ih ka sia khat in hmu. Khavek kha Bawipa in a hmang taktak lo kha. Ngaite cu Bawipa ih hman ngaingai, mi transform ngaingai, mi nun danglam ko ding cu kanmah kan pinsin a ṭul. Tampi tawkah kan rianṭuannak ah tla cumi cu a ṭul. Sacrifice ṭul lutuk. Bawipa ih thianhlimnak thawn ih cumi nun kan nei lo le, ziangtikmah kan Khristian nihnak hi hin mi a tipiang le dah lo ding, a transform dah lo ding. Kannih kan nun cu kanmah hman a nung lo hrih lo lai ah mi cu ziangtin a piang le thei ding? Curuangah kan thlacam ki kan thlak ke. Kan thlacam dan tla kan thlak a ṭul thlang. Bawipa in hmang aw ti hlan in, Bawipa, ka nunnak ah, ka sungah hin nangmah hin run lawh khat awla, na can ah maw ka sungah um sehla, ziangkim ka tinak hi ka sung ih Thlarau ih in fialnak si sawn seh, a ti. Kan ti ṭul. Hallelujah. Amen. Kan sung ihsin Thlarau in in fialnak hi a va thupi em. Kan sungah Jesuh i tat kheukheu si zo, thlipi a hrang le Jesuh kan ṭhang thotho kan ta, kan har hnu hi, har hnu ih khukbil hnu ih maw? Khuk kan bil hlanah Bawipa a cangvai ringring ding hi a thupi ko. Hallelujah. Amen. Na ṭongkam te a cumi cu ka va duh ve, palang ti rak tlak dingmi hi Bawipa a duh ko. Curuangah kannih cun Mosi in lungto voihnih a vuak vekin kan nunnak ah Jesuh voihnih kan vuak ṭheu. Voihnih kan vuaknak ah cun maw, Kanaan ram kan thleng dah lo, thluasuah kan co ban lo ṭheu. Ziang ruangah? A voikhat lungto kha cu zaangfahnak san lai a si. Ziang ruangah? Jesuh kha vuak tithlin a ummi lo ah ka lei ah a thih ah khan nunnak kan co. Nain tuni ah zaangfah hun caan lai ah kan ti ding caan lai ah hin Bawipa kan vuak sal a si ahcun thluasuah kan co zat ding, kan co lo ding ti kan fiang. Curuangah kan nunnak hi kan in check sal ke. Khristian nun ngaingai ah kan nung maw? Kan nun ah Bawipa a sunglawi ngaingai kem? Kan nun ihsin Bawipa sunlawinak a ngah kem? Bawipa in ka duhdawt ngaingai lai maw? Harsatnak le mangbangnak le riahsiatnak in Bawipa ih thawn in ka duhdawtnak in ṭhen lai maw ti hi kan fiang a ṭul. Kannih cu singtho thei lo mennak lai tla in Bawipa thawn in ṭhen lai. Ka bang zet, zan 11 a si zo. 12 si si thlang kan pa ihkhun a thleng zo. Kei cu ka Baibal te ka lak ih ka thlacamnak khaan ih ka feh lai a ol a si lo. Nan Bawipa ka lo duhdawt si maw? Na hnen thleng hmaisa lo cun ka it ngam lo si maw? Amen. Hallelujah. Amen. Cucu ka nun si. Zingah ka bang tuk. Nazi 1 hrawngah kan i sulvu ka cangvai zing 7 ihsin ka hum man nawn lo. Ka tho thei lo, nain ka tho. Ziang ruangah? Bawipa ka duhdawt ruang si. Unau, cuih ruangah na harnak ruangah Bawipa ih duhdawtnak thawn nan hla thei lai a si ahcun ruat a ṭul lai. Cuih ruangah tuni ah zarhpi ni ah paisa 50 maw na thlan ding, Bawipa? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 70 maw na thlan ding, Bawipa? 100 maw na thlan ding, Bawipa? Tuni a ni ah amah hnenah feh aw, a aw theitu maw, Bawipa ih tlang thianghlim ah ra aw. Cucun maw, na nun ah tampi a lo thlun ding, thluasuah tampi na cohlannak ding si. Hallelujah. Amen. Cuih ruangah Khristian pawl, hitawk ah ziangtin a timi tu kan lo sim ding a sim sal duh. Bung 5:38nak ah, သူ့မျက်စိကိုဖျက်လျှင် ကိုယ့်မျက်စိကိုဖျက်ခြင်းကိုခံစေ၊ သူ့သွားကိုချိုးလျှင် ကိုယ့်သွားချိုးစေကို ခံစေဟူသော ပညတ်စကားကို သင်တို့ကြားရပြီ။ ငါ့ပညတ်သည်ကား နှောင့်ယှက်သောသူကို မဆီးတားနှင့်။ သင်၏ပါးတဘက်ကို သူတပါးပုတ်လျှင် သူ့ပါးတဘက်ကို လှည့်၍ ပေးအုံးလော့။ သင့်အင်္ကျီကို ယူလို၍ တရားတွေ့သောသူအား သင့်ဝတ်လုံကိုလည်း ယူစေခြင်းငှာ အခွင့်ပေးလော့။ A thupi dan. Tuni ah zumtu pawl, hitawk ah na biang khatlam an lo pek a si le khatlam dawh aw a ti. Amah ah ziang ti a si? Pingyat taya cun a mit khatlam a si le amah mit lak ve ding ti kha si. Nain kei dan ahcun a ti. Na biang khatlam an lo beng si le khatlam dawh aw a ti. Cumi cu pakhat le pakhat in to awk, in to nawk ah ka sim zik lo, ziang si ka sim duh, hnaṭuannak ah ka sim duh. Bawipa kan duhdawt ngaingai a si ahcun, tapiatsi hletu in ziangtin a tuah lai ding? Tonak a rem ding. A ti ding lawngnak ih tam sawn ih tuahtu si ding hi a thupi. Hallelujah. Amen. Curuangah nunge pawl, nunau pawl, kannih zumtu pawl, kan zate pastor pawl tla kan tuah ding hnak ih tam sawn ih tuahtu kan si hi Bawipa in a duh si. Amen. Na angki pakhat an lo dil a si le pahnih pek mai aw ti kha si. Curuangah zuam zetin, thatho zetin, diligent zetin, wiriya nei takin, thatho takin kan ṭuan a ṭul. Cumi pawl cu Pathian fa a ti. Hallelujah. Amen. Cumi pawl cu an thinlung a thiang ih Bawipa an duhdawt ih Bawipa an hmu ṭheu a ti. Hallelujah. Amen. Matthew bung 5 cang 10 lamah khan. စိတ်နှလုံးဖြူစင်သောသူတို့သည်ဘုရားသခင်ကိုမြင်ရကြလတံ့။ Curuangah cuvek ih thinlung nei pawl, Bawipa ih duhdawt zet ih nung pawl, a thinlung ih Bawipa ca, Bawipa ih duhdawtnak khat liam pawl cu a thinlung a thiang ih Bawipa aw a thei ringring ih Bawipa hmel a hmu ih a zawm sal ṭheu ih Bawipa hrangah a nun a pek ngam ṭheu. Nitin in i aw hriat fo ka duh ṭhin ti hla phuahnu hi, hla phuahtu hi siavuan si, missionary a si. Mi relsiatnak, harnak phunkip a tong. Cumi tikah Bawipa, in kawh lai ih na aw kha ka thei duh ringring. Nitin in na aw ka thei duh. Na hmel ka hmu duh. Ka bosan lo nan che. Ka hloh lonak dingin na hmel ka hmu duh, na aw ka thei duh. William Carey, India ram ah William Carey cu kan theih cio ding. India ram ih missionary ropi si. Ṭong ci sarih in Bible a tuahsak. Siaven tla in a thei tuk. Himi hi kedan tuah men si. Kedan tuah hnuah Bawipa rian a ṭuan ih biakinn ah, cutikah um rero lai ah Bawipa aw a thei, missionary feh ding. A va feh ngaingai ih India ram ah harsatnak hmun kip a tong. A fate vuinak ding ih amah khaw lei cotu, a fate ruinak ding le wakarai tuahtu, a kuang tuahtu cu amah a si, William Carey. Kum 7 sung cu tluk ih har a ton lai ah ziangtin a ti? Bawipa, kan ram ih na aw ka theih kha, in kawh lai, in fial lai na aw kha ka va thei duh sal ve ti. Kum 7 sungah, harsat a ton sungah, Bawipa ih aw nitin a va thei lo, voikhat fiang tuk ih a fehnak thawn in kum 7 a khan. Cumi hnuah cun India ram ah nasa takin Bawipa in amah hmangin rian a ṭuan ih, kawhhran a din ih, amah dan nunau a pasal a thi a si ahcun, a pasal ruang thawn nunau a nung lai kha ṭhen bet ih meisa ah hal ding si. A da, amah